2025 मा मैले धेरै कुराहरू ट्राई गरेँ। Some work but most didn't. मैले प्लान बनाएँ, मैले गोल सेट गरेँ, but consistency zero. Late night scrolling, excuses, भोलिदेखि स्टार्ट गर्छु, and just like that, one more year gone. But listen carefully, 2026 is not just on the air. यो मेरो कमब्याक इयर हो, and maybe this is yours too. If you are watching this, maybe you feel also feel behind. सबै साथीहरू प्रोग्रेस गर्दैछन्, कोही अब्रोड, कोही अर्निङ, कोही रिलेसनसिपमा बिजी, अनि तिमी कन्फ्युज्ड, लस्ट, ओभरथिङ्किङ। सोसल मिडियामा सबै पर्फेक्ट देखिन्छ, बट रियल लाइफमा स्ट्रगल चलिरहेको हुन्छ। And I realized something very important. Nobody is coming to change my life. No perfect motivation, no magic opportunity, no lucky day. Now let's talk about habits that you change in your life. Number one, skill building daily. At least 1 hour every day. Study, learn editing, coding, business, speaking English. Anything's valuable. Even 1% improvement daily is called to massive growth in a year. Number two, physical fitness. Go to the gym, make home workout, play sports. When you train your body, you train your mind to handle discomfort. Number three, digital discipline. Limit social media. Social media is not bad, but uncontrolled scrolling kills ambition. Use apps with timer. Set fixed entertainment time. Number four, daily planning. Write tasks before sleeping. Next day becomes clear. Clarity removes procrastination. Number five and the last point, sleep discipline. Late night scrolling destroy next morning. Sleep is not weakness, it's recovery. कमब्याक ओन्ली फिजिकल ट्रान्सफर्मेसन होइन, मेन्टल क्लियरिटी पनि इम्पोर्टेन्ट छ। इन 2026, some of the rules that you should follow. You should protect your peace, you should avoid unnecessary drama, stop comparing your life with others, because comparison is the fastest way to destroy your confidence. तिम्रो जर्नी तिम्रो हो, अरूको टाइमलाइन हेरेर आफ्नो स्पिड जज नगर। फोकस अन इम्प्रुभमेन्ट नट भ्यालिडेसन। साइलेन्समा काम गर, रिजल्टले नोइज गर्छ। लेट्स बी अनेस्ट, हाउ मेनी टाइम्स हेभ यु सेड टमारोबाट सिरियस हुन्छु, भोलिदेखि काम गर्छु, आज मन लागेन, भोलिदेखि फिक्स गर्छु। हाउ मेनी मन्डेज, हाउ मेनी सन्डेज, हाउ मेनी न्यु इयर्स, हाउ मेनी फ्रेस स्टार्ट्स। मोटिभेसन टेम्पोररी हुन्छ, इट डिपेन्ड्स अन फिलिङ, बट फिलिङ चेन्ज। Some days you feel strong, some days you feel tired, some days you feel lazy. Successful people don't rely on feelings. Look at people like Cristiano Ronaldo, Virat Kohli, ABD Pillars, and other social media influencers. Do you think they wake up excited every single day? No, they wake up disciplined. कमब्याक मात्रै बडी ट्रान्सफर्मेसन होइन, स्किल ट्रान्सफर्मेसन पनि हो। यो वर्षमा केही नयाँ स्किल सिक, केही अनलाइन इन्कम एक्सप्लोर गर, कम्युनिकेसन इम्प्रुभ गर, कन्फिडेन्स बिल्ड गर, बिकज फ्युचर सेक्युर हुनुपर्छ। इन्टरटेनमेन्टले लाइफ चेन्ज गर्दैन, स्किलले गर्छ। एभ्री डे 1 hour इन्भेस्ट इन योर सेल्फ। तिमी नै तिम्रो आफ्नो बिगेस्ट प्रोजेक्ट हौ। लेट्स बी योर सेल्फ। डिसिप्लिन स्ट्रिक्ट आर्मी रुल होइन साथीहरू। डिसिप्लिन इज ओन्ली सेल्फ रेस्पेक्ट। इट मिन्स डुइङ वाट यु सेड यु डु, इभन वेन यु डोन्ट फिल लाइक इट, इभन वेन योर बडी इज नट रेडी। डिसिप्लिन भनेको आफूलाई धोका नदिनु हो। वेन यु प्रमिस योर सेल्फ आई विल स्टडी 2 hours, देन वाइ आर यु लुकिङ फर? गो एन्ड स्टडी, एन्ड वाट यु एक्चुली स्टडी द्याट बिल्ड्स कन्फिडेन्स। कन्फिडेन्स बिकम्स from keeping promise to yourself, not from likes, not for validation, from action. Do action, be smart. Discipline boring लाग्छ, मोटिभेसन एक्साइटिङ हुन्छ,
मोटिभेसन सिनेमेटिक हुन्छ, मोटिभेसन रिल्समा भाइरल हुन्छ, बट डिसिप्लिन डिसिप्लिन ह्यापन्स वेन नो बडी इज वाचिङ, वेन अलार्म बज्छ 4 AM एन्ड यु डोन्ट फिल लाइक वेकिङ अप, द्याट मोमेन्ट, द्याट इज वेयर योर फ्युचर इज डेडिकेटेड। तिम्रो सक्सेस ट्यालेन्टले तय हुँदैन, तिम्रो सक्सेस मुडले तय हुँदैन। इट इज डेडिकेटेड बाई वान थिङ, डिसिप्लिन। मोटिभेसन टेम्पोररी हो फ्रेन्ड्स, डिसिप्लिन पर्मानेन्ट हो। देयर विल बी द डेज आई फिल टायर्ड, देयर विल बी द डेज आई वान्ट टु क्विट, बट दिस टाइम आई डोन्ट क्विट, बिकज पेन अफ डिसिप्लिन इज टेम्पोररी बट द पेन अफ रिग्रेट लास्ट फर एभर। 2026मा रिग्रेट हुँदैन, ओन्ली ग्रोथ हुन्छ। लेट्स बी टुगेदर। Friends, sometimes you need to do travel. When you work hard, your mind needs some refreshment because traveling makes you emotionally mature. When you sit on the mountain tops watching sunrise, then you realize life is bigger than your problem. Your stress feels smaller, your mindset becomes wider. Traveling teaches patience, traveling teaches acceptance, traveling teaches sympathy and others, many more. And most importantly, it teaches the freedom of life, freedom from negativity, freedom from fear, freedom from small thinking. Then you should go to explore, then you should go out. Discipline is painful. Workout is painful. Saying no to distraction is painful. But regret is heavier. Imagine yourself 3 years later. Still same habit, still same excuses. The pain is worse. Choose your pain. Temporary discomfort or long-term disappointment. Stop saying I am lazy, I can't focus, I am not talented, म कमजोर छु, म गर्दिनँ, मलाई दिमाग छैन, मेरो भगवानले केही शक्ति दिएन. डोन्ट से द्याट, स्टार्ट सेइङ आई एम बिकमिङ डिसिप्लिन. आइडेन्टिफाई changes behavior, try small change. If you see yourself as a disciplined person, you act like one. Even small action count. Wake up when alarm rings, finish what you start, respect your time. You are training your brain. 1 year of discipline can completely transform your life. So focus on discipline. Don't be lazy. New body, new mindset, new confidence, new results. Nobody sees the early mornings. Nobody sees the silent grind, but everybody sees the success. 2026 is not about hype, it's about habits, not motivation, only discipline. If you feel lost right now, this is your sign. न्यू इयर मात्रै चेन्ज होइन, न्यू हेबिट चेन्ज हो. 2026 is not just about proving people wrong, it's about proving yourself right. If you are making comeback too, comments to 2026 is mine. If you are making a comeback too, comment 2026 is mine. Let's rebuild, let's focus, let's growth. This is time we don't disappear, we dominate. Okay, goodbye. Thanks for watching.